I wan say make you no enter this land again. Oga, wey him buy, oga, wey him buy, no dey push am, oga, no dey push am. If I come like, they go bring the money. Muna come back, come tell me say give me 24 hours. I say this land no be Muna own. Wait, I dey try. I don buy this land. I don buy this land from the family. I don buy this land from the family. No dey make sure say this land. I buy land from the family. Muna get land. No be see. If you say na Muna sell, na Muna sell and give you, this thing na for dey different. I buy this land from family. All this thing, sorry for saying this o. This thing na your fault. Because you no suppose carry Muna land go sell. You know say na only him source of income be this. And now, you don sell the land now give Sky. Sky now dey talk say wetin him wan resell the land back now, say na 100 million, which is not good. Him brother don buy him mind. Him brother don buy him mind. At least you leave am. If Muna talk say he wan sell him land, no be say Muna, some person go get family issue, abi family problem. They go find another person, family asset wey dem go use solve the problem. You see, e no done that way. Na which side you dey? I no know the You dey the street? Dey come, dey come, dey come. Call am, call am. All this kind thing, I no dey like am. Dey come, dey come. You know, I no dey like am. All this thing na. All right, all right, all right. See how they don even come. Stop me for here. Stop me for here. Which side? He said that she dey there. How far? Well, this guy dey carry me dey play. Dey. Wait, wait, no, he dey carry me dey play. No dey come back from station. No dey do like that. Calm down. Baba, see, if I no show this guy the lesson today, they go know themselves. Calm down. No worry yourself. Ma see them for that land first. I don too keep quiet for these people dem. I don too keep quiet. Me, I don tell you the right thing wey you suppose do on time. You no gree hear. Till they go carry, they go collect. Okay, una dey there, abi? Ha, nice one, nice one. Sky, shebi no dey fear. Shebi no dey fear. You still carry people dem come here. Eh? You still carry people dem come. You still carry this your brother come here. So after all my warning, you still get the effort to come back for this land. You dey tell me after all your warning. After my warning, you get the effort to come back to this land, abi? I don't understand. Eh? So this one you get mind. This one for me. Wait, wait. So you get mind. See, no interfere. Oga, me, I wan give you one serious warning now, eh? And make that thing, I no wan repeat myself two times for this thing now. Before I close my eye, no, make I comot for this place. No be you I wan say make you no enter this land again. Oga, wey him buy, oga, wey him buy, no dey push am, oga, no dey push am. Na wetin happen now? Wetin happen now? You know me. Who are you? Muna, wetin dey I no wan know you. See, calm down. See, I no wan get problem with you. Wetin dey find for this land? Oga, see, calm down. Muna, I don, see, wetin, make I no dey touch you. Muna, wetin dey touch you? Wetin dey touch you? Oga, see, no dey touch. See, wait. Wetin happen now? You mad? Wait, wait, wait. Baba, wait, wait. I no wan get. I say make you no near land again. Which place? Muna. Wait first, wait first. No, come on, Muna, wait, wait, guy, guy. Na me fall for ground. Fall for ground. Busy. Na me dey fight. See, wait, fall for ground, eh? Muna, wait, calm down, settle this. Guy, why una dey behave like this? Fall for ground, Muna. Fight, fight. Comot from this land. Muna, you carry boys come for here, abi? This land. Muna, this land be our. Oga, comot for this land. Muna, na me fall for ground. Leave this land. Leave this land now. Wait first, guy. Leave this land. I no like this way be say una dey do o, Sky o. I no wan get problem. Honestly, I no like this way be say una dey do. Muna, if I say Muna, if I say Muna no get sense o. You know, so way be say one sense wey dey come and settle this thing with peace. Ma leave land. You dey craze. Make I come and settle this thing with peace. Leave for this place. For land wey. Busy, hold am, busy, hold am o. Knack am, knack am, see my head. See my head, knack am. Where you, you dey fight, you know me before. You wan buy wetin you want? I go buy am. Okay. I go buy am. Muna. Don't worry. Make una calm down. No, make una calm down. If you no leave here now. Sky, you don fine, make you just give am. No, this thing na for night. Muna, reach like this. Which one una be? Ola wa don buy. Shebi uncle person go refund money. Muna no get sense. Okay, because of this land, Muna no tell me say na land. Muna carry go buy every day. I don't know you. I don't know you. I don't know you. See, why you no be buy? Leave am. This guy, you don dey fight, you don dey fight. Why you carry people go fight me come, abi? Muna. You carry people go fight me come, Muna. You just start down. You carry people go fight me. Guy. Me? Na me una come fight, abi? Una come fight me. Yes now. Because of this land, yes now. You wan buy water wey you for dey get na my land. You wan buy water wey no concern you. I wan ask you something. Na my land be this. Na your hand I collect money. I chop your money. This land you don sell am. I chop your money. Who document dey? I buy this land. Oga. Who document dey with? All your family members dem sign this land. All my family members. Wait, because you talk rubbish. Muna, Muna, wait. You talk rubbish. Muna uncle talk say he go give you the money wey you take buy the land. No dey insult am. Why you wait, Kanu na? Are you mad? No touch that guy again. Why you dey insult am? Why you dey insult am? Are you okay? Sade, this no be like. See, Papa, no. Wait. This guy dey carry me dey play well well. Chairman, Muna stop all this wey be say una dey do family. See, Una stop all this thing wey una dey do. Person head go, see. I talk, person head go fall for here. Oh boy, na that thing dey fine sef. Na that thing dey fine. Na that thing I been dey tell you. Person head go fall for here. Na that thing dey fine. This one you dey see am, na wetin be the voice be that. Deal with you. And you go see am. See, because of this land, I swear to God, you go see am. Your head go fall. I don tell you, na your own. Because of this land, your head go fall. Na your own head go first fall. I'm telling you. Na your own head go first fall. Look me well, look me. Business. I think una dey here for okay. I say me I go deal with this boy. You no wan comot hand for this land. You no wan comot hand for this land. You no dey comot any hand for this land. The uncle promise me say he go give me 40 million naira. Contract say no wahala for this land. No problem. Then I come tell am say, okay, bring the money. Muna come back, come tell me say give me 24 hours. If I no dey on the talk, I tell am say my money, I never see money. I come leave. So if you know Muna or the uncle, go tell am. For now, as I dey like this. All this thing wey be say dey happen, all this thing wey be say dey happen. Normally, you know say one say na Muna buy this land. Say na Muna get the land. Na Muna land. Muna na your guy wey you sabi. Know what you are saying? This land no be Muna own. Wait, I dey try. Sky D don buy this land. I don buy this land from the family. I don buy this land from the family. No dey make sure say this land. I buy am from the family. Muna get land. No be see. If you say na Muna sell and give you, this thing na for dey different. I buy this land from family. I buy this land from family. The uncle, no, okay. No, the uncle, I don come. See, I buy this land. Nobody. The uncle get the land. Na the uncle get the land. Nobody. It doesn't matter. When I buy this land, nobody tell me say. Wetin we know be say na the family sign am. All the family members dem sign this land. You dey drag land wey you no hold document. You dey drag land wey you no hold document. See, Oga, whether you carry the land document dey with me. Na go bring her out o. Wait, say wetin? That document na go bring her out. No be when he dey alive be that. No be when he dey alive be that. To see the document. No be when he dey alive be that. Pray make he dey alive to see that document. No be when he dey alive. No be when he dey alive. No be get land. Rubbish man. Make una no dey try am to reach. No be when he dey alive. For this land. Make una no dey try am. Wait, this guy. Wetin go happen? Wetin go happen? Leave am first. Leave am. I don come. My uncle dey come. Make come here first. Oga, see, I go wound this guy. I go wound you. I go wound you. I say I go wound you. I go wound you. I go wound you. I go wound you. Wound me. No, if you hold my hand, you no wan respect yourself. You no wan respect yourself. No, you go feel it. Sama, una stop all this thing. I don't, I don't. See, no, you go feel it. This guy nothing do. Sama. Who? For the first time today. Papa, see, you no go respect yourself. I go cripple you for here, for this place. All this kind thing na wetin I no dey like. For here, me, I go cripple you. I dey tell you. I go cripple you. Okay, they go. I go cripple you for here. Muna, you. Muna, Muna, you. Muna. I said this land. This land go chop your head. I say this land go chop your head. This land go chop your head, Muna. Stop it, stop it, Muna, stop it, stop it, stop it, man. Stop it, I don't know you. I don't know you. Who are you? Who are you first? No, Muna, come first. See. Muna, this is land. Na me. Na me dey talk to. Okay. Okay. Na me dey talk to. You know why I be you? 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 You dey craze? Na me dey talk to. I cannot do now. Hey, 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 not me. Hey, hey, stop it. Uncle, stop it. Uncle, okay, who are you? Who are you? Uncle, why you go hit me? Thank God say you don come. Eh? Thank God say you don come. Who is this man? Na you cause all this wey dey happen here. Na Sky elder brother. I want to say, you come and see house first, go dey fight me. Anything wey you dey do, put this thing for your budget. You go buy am. You go buy wetin? I say go buy am. You go buy wetin? See am, Next time, I dey tell you now, I dey tell you now. If you see, tell your brother make stop this rubbish. You go see madness, you go. When I dey tell you, make you forget about this land. Did you not sign? Wait. Did you not sign any document? You, I don warn you. Say no, I think you dey hungry for money. You dey hungry for money. Because of money hunger. Because of money hunger, you sold your brother's land. You sold your brother's land. Oga, you sold this land. You don sell am. My 800,000 for am. You don sell am. That money, I never talk to you. Stop, run away. I dey run. I go break your head, come leave this place. Henceforth, that one you dey find. That one you dey find. You can do nothing. If I see your land again, that one you dey find. Henceforth, if I see your land again, you no go do anything. You don sell this land, you don sell am. You cannot do anything. Call my account number. No, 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 no. Which account number? Me go give 40 million. What do you mean? This land, this land, Oga, as far as I'm concerned, this land is 100 million. Money. Get my 800,000 wey come rob from me. That money you go give am to me. Listen to me. Listen. Ma tell you. Sky D, that, I say keep quiet. Let me talk. No, this man come and ask come rob. As far as I'm concerned, eh, you see this land is no longer 40 million. This is 100 million naira. If you want to buy, let me know. For my property. And your mother stupid. You are very stupid. Okay, your mother stupid. Should I be afraid of you? Should I be afraid of you? Who are you? Who are you? See, See. See, if you touch my uncle, if you touch my uncle again, I go. See, Muna. You dey call this one uncle. You dey call this one uncle. Forget say na you dey call, I go get out. Na you dey call all this thing. If you like, get out the whole community. That one be which land? I don't fear o. Land I wan sell. You dey get me o. Land I wan sell. You dey get me o. Collect the 40 million, at least give them back the document for me. This man no be ready. I'm not getting this. This man be ready to give me 40 million naira. How much? Na 30 million I wey sell. For 6 months. I know say he never do business of big money. Waka. He never do the business of big money. You know how much? He never do business of big money. You know how much money? Wait, I want, I'm ready to send him. Uncle, he never do business of big money. Then I don't tell him 1 million. Uncle Sky don do. I still don't know. Now dey here now. Na him buy, na him collect money from you. Good and fine. Uncle, abeg, give am him money. Okay, I wan ask question. You ask question. Sky, wait, I wan ask question. This guy. When Sky pay you for this land, you point gun at am? Na under duress? You know wetin? No, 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 no. I want to know. Did Sky buy this land under duress? You know wetin dey vex me? No, I'm asking you. I'm asking you now. You buy this land. No dey shout. Make him answer me now. Answer this question. No be you buy this land under duress? Oga, wait. People wey buy land dey talk. No dey follow talk. You add money buy the land. Oga, inside now. This is a matter between two families. I don't understand. This is a matter between two families. See my sufferness. See am. See my land. Na him this guy wan sell. Na him my uncle go sell for 30 million naira. Na wickedness na. Land wey worth 200 million. Na him go sell for 30 million. Let's, Uncle, dey here, send the money give am. Hold on. Send the money give am. I no wan involve police for here o. I go involve police for here. I dey talk am o. Na you send me. I be no wan any of my family to know say maybe I get small money. I dey hide myself. I dey hide my anything. I no want anybody to know. You don't have any business in this place. Listen to me. This is a matter between two families. You are involving yourself for wetin you don't know. This is a matter between two families. Don't say you don't know me. You know me. You say wetin? You gave me 30 million naira. Yes. And I'm here. And I buy the land. And I buy the land. Thank God I'm here. And I buy the land. Why you go carry the land wey belong to am go sell to another person? Na him be the koko na. We are not beating bush. We are not beating back. Look at this man. Look at nonsense you are saying. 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 Why you go carry land wey belong to him go give another person? You are a very, this man na hungry man. You are a hungry man. So if you don't tell me, I said, I no sell land. See, see, see. Una don cut my necklace. Una don cut my necklace. I go pay am. Una don cut my necklace. Una don cut my necklace. Una go check the worth o. This thing wey I hold na 2 million naira. Una don cut my necklace o. Why you go talk that thing na 2 million naira? If I see you on this land again, Oga, you no go do anything. Na lie. Say wetin? If I see you on this land again, I dey wait for police. See, I dey, see, I tell you. If I see you on this land again, make I tell you something. The only way we settle this thing na make him transfer the money give Sky D. Which is 100 million. Which is 100 million. Which is 100 million. If you dey do business to make gain. If he go give me 40 million naira. If he go give me 40 million naira. If he promise to give me 40 million naira, because of Muna, I will collect am. If he no give me 40 million, I will collect am. You be hungry man. Guy, you say no one problem, abi? You say no one problem, abi? Listen, I carry your brother comot for this land. I go arrest you. I carry your brother comot for this land. I go arrest you. Let us continue what we are doing. See, he said wetin? Come, let us continue what we are doing. See, no, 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 see, I no wan get problem with you. Leave this land o. Leave this land. I no wan get problem with you. I dey tell you here now. I dey tell you here now. You say na play play. Don't worry. See, Sky, see, Sky, we are building here. That fight. See, no, we are building here. Una dey look for trouble. Which trouble? Which trouble? Which trouble? Let me know the trouble now. That we bought land. We bought legit land, and you say you are looking for trouble. If they don't give you 100,000, if they don't give you 50,000 or 10,000, you can't fight. Me myself go. If they don't give you 10,000, you can't fight. No, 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 come and take your money. If they give you 10,000, you can't fight here. No, come and say, we no buy this land with, Oga, we no buy this land with the intention of selling it. We no buy this land say we wan sell am. We no buy the land say we wan sell am. And if Oga go sell this land, 100 million naira or nothing, God will punish you. God will punish you. He will punish you. Oga, break my head. Oga, break my head. Oga, listen to me. Why you dey insult me say they give me 10,000? Comot your head for this matter. The wetin this papa go die. Result no go die. Comot your head for this matter. Comot your head. That's why una dey fight. Na this your issue. Wait, wait. You know why? I don't even do business. Sky, come first. Sky, come first. Come. Wait, Muna, wait now. For peace. This man, this man want to. Muna, comot here. Oga, if I give you, Oga, if I give you, Muna, comot here. Muna, comot here. I go get. Wetin I want Arab? Oga, go show you Arab. See, Oga, no be you dey craze o. See, if you see that, no, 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 you wan fight? You wan fight? Oga, I go fight you. You wan fight? I go fight you. You wan fight? Nothing. Get your talks, comot here. You wan fight? Get your talks, comot here. See, you wan fight me, abi? You wan see madness? You wan fight me? Sky. Come on, yeah. Enough. You wan fight me? He who fight and run away live to fight another day. Oga, comot for here. Get your talks, comot for this land. Comot for here. Get your talks, comot for this land. I'm warning you. You dey craze. I no wan see your brother again. Idiot. I no wan see your brother again. When time reach, we go. I will get you arrested. You particularly. I will get you arrested. I no wan see your brother again. I will get you arrested. Do you have connection? I will fuck you up. Oga, do you have connection? I will get you arrested. When I see you, your connection no end here. If I see you, I will get you arrested. Your connection no end here. And I feel so I dey. Dem go, dem go. Dem go, comot for here. See hungry man talking. I don tell you, carry police come arrest me. Come and get your money. Come and take your money. Your uncle might be hungry. We are not hungry. Come and take your money. Your uncle is hungry. We no need to know. Guy, if you bring that, if you bring this guy, bring that 3 million naira, bring am. Sky, we are not collecting that money. We are not collecting that money. We no be hungry men. Let's go. No be 30 million give me. Oga, what is it? Eh? No be 30 million give me. For land I don buy. I wan sell this land. Sky, let's go now. Person dey do something dey talk too much. Who dey do something dey talk too much? You dey find problem. If you try am, if I no kill you, I will kill you. Bring your slipper, let's go. Who dey do something dey talk too much? Who dey talk too much? No dey do anything. I no wan see una for here again. Come on, come on. That's why I say for here. You see, I go lock you up. You, I go lock you up. You, I go lock you up. I tell you, I go lock you up. You wan lock me up with your hungry man uncle? Change my name. Come on, let's go. You don't know who talking to you. You don't know who dey talk to you. Shebi na for this land. Una never say anything. Una dey craze. You don't know who dey talk to you. That's why. Una dey craze finish. No worry yourself na. Ma see, ma see ya. Come collect your money now. You tell me say no wan collect your money. You dey see am o. Shebi you dey see am. Shebi dey tell me I keep quiet. You don buy everything. No, dey tell me I keep quiet. Shebi you don see wetin happen here. I no go lie, I no go lie. This, no, you don see wetin happen here. This thing no sharp. Thank God say, see, anyone know say go settle this matter, go settle am with them o. Give them that money. Na you just dey cause the problem. Hey, Mr. Man, don't involve yourself for wetin you don't know. You don't know how this matter take start from the beginning. See wetin, for my own suggestion. For my own suggestion. Thank God say you notice this one happen. Thank God say this one happen for your presence. Oga, wait, from wetin I dey, because I just tell una, una just escort me go station, ma go carry my stuff come back. So now just dey come back. Now before Perry come come, una say mo rush dey come from where we dey. Now come come. See this now wey dey now be say all this thing, sorry for saying this o. This thing na your fault because you no suppose carry Muna land go sell. You know say na only im source of income be this. And now you don sell the land now give Sky. Sky now dey talk say wetin he wan resell the land back na say na 100 million, which is not good. Im brother don buy im mind. Im brother don buy im mind. At least you leave am. If Muna talk say he wan sell im land, no be say una some person go get family issue, abi family problem. They go find another person family asset wey dem go use solve the problem. It's not done that way. All this thing now be say dey happen now. All this thing be say dey happen here now. You no know how e be for Muna. You no know. You no know plans wey be say he get for himself. Now the land now, okay, make him return back the land. And this land, me and you know very well say if they wan sell this land now, you go fit reach that 100 million. Thank you too much. You go fit reach that 100 million. So say you call me. I didn't mean na because of one thing I go tear you slap. I just dey give you respect. You dey fuck up. You dey fuck up. Who is this one? You dey fuck up. Be like say there's something worry for head. Are you okay? Na me dey talk to. Who are you? Tell me say you go slap me. If I want to slap you, dey craze. If I anyhow, I go put you on. I go put you on. All this kind of things, it doesn't. No, wait, it doesn't. See, I know how to handle. I tell una say this evil man. This is what I tell una say I dey try. I will try my possible best to see how we can recover this land. But failure for we not to recover this land. Munachi, come and collect money and buy land somewhere else. Let's go. The land wey you wan give am, go. The land wey be say you wan give am, make him buy land somewhere else. When you wan go for now wey Nigeria dey like this. Land wey dey like this. For now wey Nigeria dey like this. See, with 20 million naira. Busy. 20 million naira. Busy. No dey hear all this wey dey talk. When this thing dey, if you don give that money back, collect the land. As early as early that time o, when I dey beg am say, this boy say, as early as early, this boy still dey tell me say he no go, so nothing go make am, he go release this land. All those kind of, and na him cause am. If to say no go, I no know the kind business wey him get with Fly C. Wey make Fly C bring the land document come. Ah, Fly C carry the document give me. Why you collect am? So me, I collect the Why you collect am? Document. I use am go give Sky. You say no do that mistake with the Fly C. This document no go come out. Oga, see, make the document for no come out. See, na land matter be this, so person go die here. Wait, wait, calm down, but my person go die here o. Calm down first. Allah, me, I go use my last blood fight this fight. I dey talk am. I no want, if I involve police, I go say na my, if I involve police here, problem go dey here. All this kind of thing, this thing na for no. If una get family issue, make my lawyer finish. Make my lawyer don arrange the paper finish. Come, ma serve you paper. Serve, serve. Whether una no come, una no come. See, I no wan talk too much sef. Mo dey go busy. Go anywhere. Let's go to, go anywhere. Go anywhere you want to go. Call the camera. Go anywhere you want to go. I'm strongly behind you. Money wey give me na 30 million naira. Highest in the court of law, I will return the 30 million. Make give am 100 million. Make give am 100 million. They see problem. This people dey find problem. No wahala. Dem go see the problem.